Uy, misadibaen a lanat ni, ah. Ah, akin ay. Tugaan ko satan ay. Ta anggapoy panlugaw mi nen Kangkang. Gabay yo di mankaroling ti la, pian walay panlugaw nen Kangkang mo. Nia sirin ta mantitipon ak, pian walay pansugo. Anto? Sugo ya man eh. Tanga, sugo ya hotel. Gia sirin, style yo ay. Pian makarakel tayo, gia. Ya. Gia sirin. Ya. Sige, sige, sige. Sige, sige. Ya, lumabay ang kilo, sige. Sige. Yun na. Sige, sige, sige. Lukas ni, lukas ni, lukas ni. Oh, labus. Bali. Ay, ito nga eh. Labus. Ano man? Ga, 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 ga. One, two, three, go. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, sikayo manay unaan ya mankaroling diad abung ko. Galanti ak natan. Ay, bangus, bangus. Di barang, di barang. Mankaroling kami labat, sir. On, sir. Talon di, sir. Karoling labat. Oy, sika, walay inarom? On, Boss Chief, amo, walay inarom. Aya, 20. Salamat, sir. Sikan ko la nitay, walay inarom? On, sir, apatira. Ay, wala. 20. Agi, salamat. Sikan ko la yun, walay inarom? On, sir, wala, sir. Simba labat so painawa. Dia, 20 dia. Dia, 20. Uy, 20, wow. Salamat, sir, salamat. Sikan dumurulo to eh, walay inarom? On, sir, walay inarom. Ha! Wala, angga dumurulo ka la. Ya, 20 la lamet, mayaman ak natan. Yan eh. Gigi. Salamat! Walay panlugaw mi nen Kangkang. Sige. Ay, sir, agyo la tetepeten, ta antayo lay ebat. Grabe kayon maong. Nyo pa yan impalupay. Every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. Kimbes la may kibey, oy. Iter ko na kwarta ka, ya tilak. Mas kasi anggapoy inaro to. Sa unang araw ng Pasko, brineak ko na ang jowa ko para sa 1,000. Sir, anggapo met la manay inaro mi, sir. 1,000, sir.